Selamat uhh kitai betemu baru ba cherita empulu kitai tu. Ba tusun uhh 184 tu mah kitai sangkai ba adat cherita tu. Nyau puas ga tudah empulu terebai kin kia lama tu. Ngiga dini lalu kemaya iya nya ngentap kediri. Diatu iya nya kira ku nyuka ngentap kediri meh iya. Nya bisi bilik, nya bisi sarang iya nya tadi. Tusun 183 kita udah ninga ke lansam ngulu ka 19 iku orang bukai ari rumah aya iya Neging. Mansang ngagai menua sepiak nyin ngambi pala entusa. Iya nya entua matahari iya, iya ke nyau minta ambi ari rumah Meribun ba Emperan Nyaling. Nya alai kita udah ninga kebuah iya ke nyau enda tan begulai enggau pala bukai ba ringka antu pala atas bedilang Meribun nya tadi. Pengawa sida ke kin dulu ka pungga seduai renggan laban maya nya Bungai Nuing seduai Keling tu tadi sama bisi kereja bukai iya ke enggai nyadi ditinggal ka seduai iya. Nya alai pemulai sida ari emperan Nyaling dia sida iya lalu dibai pungga seduai renggan tu ngetu lebuh sida iya nyau datai ba wong uhh ulu Sungai Biru. Dia meh seduai nya tadi ninggal ke jaku ajar, jaku lalau ngagai semua sida iya sebedau sida iya beserara. Nya alai udah tembu ke ngelalau sereta ngajar sida nya tadi dia pungga seduai renggan pan lalu mupuk. Agi ka sida iya meda seduai nya berandau enggau seduai iya. Tang meta sekejap mata peda ta lalu ayas nadai ba mua sida iya dia agi. Enda lama udah nya tadi dinga kenu munyi ketingkar dan kayu. Kai nya kinya kena duju tauka dipatah ke seduai iya kini ke tanda seduai iya ke beserara enggau sida nya tadi. Nama agi da sida sebuat nyau betelengap enda memunyi merening ngagai tunga dan kayu ke nyau semerap patah nya tadi. Semadi nya ulih lansam ngerara baru sida iya badu betegenung. Nya alai dia dia lansam tu lalu bejaku iya. Nya diatu kitai deh nyau ati ke pejalai kediri kitai tu pulai ngagai rumah kitai. Taja pun kitai nya udah masuk ngagai menua kitai empu kitai enda tau enda bejimat lebuh kitai ke bejalai pulai. Pejalai pemulai kitai baka kitai ke mansang suba ga. Agi ngat kita ke tusun pejalai kitai suba lebuh maya kitai bejalai pia ku Lansam nanya sida iya. Agi agi kami ngat ke nya deh pia ku sida iya ga nyaut. Nya alai udah nya tadi dia sida iya lalu mupuk bejalai. Lansam tu dulu amat ba tengah-tengah nya tadi ubau lalu dudi endar nya tadi nibung ngempung bala. Laban sida iya ke agi ngena pengaruh tegar pejalai da beri pungga seduai renggan nya tadi. Dia sida iya pen tenda berasai sida iya ngili ke Sungai Biru nya. Sida iya lalu ngelayang ke seberai mansa langkau umai sida nibung iya ke ba Pulau Temedak suba. Ari nya sida iya lalu bejalai nuju langkau umai tuba tauka langkau umai sida lansa empu. Iya ke alai sida iya terubah begempuru tiga hari ke udah betemu enggau pungga seduai renggat. Datai ba langkau umai iya tadi dia lansam. Lalu nanya ipar iya nibung. Kati ipar, nama penemu nuan enggau bala mayuh? Kitai tu terus pulai ke rumah tauka kitai tu ngetu ditu dulu? Pia ku iya nanya. Nibung enda lalu nyaut. Iya lalu malik ngagai ubau, malik ngagai kudi sereta enggau empati. Laban nya ga sida empat nya ga orang ke tuai agi ari bala sida bukai. Aku nadai mayuh jaku enggau. Tang ni bai kita ke tuai. Bemalam dulu ka aku. Lalu bai terus mupuk aku pan nadai mantah. Tak ni ko kita ngatur iya. Pia ku bau dulu nyaut ari orang bukai. Aku. Pia migat ubau. Tak ni ko penemu mayuh. Ku tudah empati ga nimbal ari tisi. Tanya sida kudi sama ga saut. Nitihka penemu mayuh. Aa udah nya bala sida nembiak bukai tak sama setuju magang nitihka penemu ke sida ke tuai. Semina nibung lalu bedau bejaku. Nyau kelama udah nya nya baru nibung telu bejaku iya. Au. Manah meh enti penemu kita nya munyi nya udah dipansutka kita. Semua udah mansutka penemu diri. Nya alai ari puting jaku kita nya tadi. Kitai aku ninga nya endang sigi megai penemu tengah hari ku orang. Reti nya tengah-tengah. Bemalam dulu kitai ka lalu terus pulai ke rumah kita pan setuju ga. Reti nya nadai mantah atur nya nya meh jaku kita mayuh. Nyadi aku enggai enda bejaku mimit dinga kita. Pia ku nibung. Pengawa kitai tu besai amat. Ukai anchi-anchi pemesai ba pengidup kitai anak lelaki. Lebih agi kita ke baru, kita ke agi biak enggau ngereja pengawa tu. Nyadi kami tiga sida ipar Lansam enggau unggal Ubau endang udah ampit ngereja pengawa tu. Lebih agi baka aku empu. Nya sai nya alai sepi aku udah. Aku nyau ga udah bisi peneleba mimit ngereja pengawa tu lalu aku arap ka kita ke baru lebih agi kita ke agi biak anang enda pelajar ari utai ke udah dikereja udah diasai ka kita tu tadi. Ba pengawa ke ngayau tu kitai udah beratika nama utai ke dikereja kitai. Berengkah ari pun sebedau kitai nya nurun. Udah nya, kitai nyau datai ba menua munsuh. Nya alai, kati ko atur pengawa kitai lebuh kitai udah datai ba menua munsuh. Kitai lalu berunding baka ni chara kitai niki. Lalu maya ke manah, alai kitai nya nyerang rumah munsuh. Pengawa tu udah ditunjukka ipar Lansam ngagai kitai. Enti antu bisi ngiring ngembing kitai, ngemata ke nyaga kitai, dia pengawa nya nyangkai deka mudah agi, senang agi dikereja. Baka tu tadi da, punga seduai rengan endang enggau kitai belama taja pan seduai nadai nepeda kitai. Siti agi lebuh ipar lansam ke niki ke rumah. Dia kijang lalu ayan ba mua tanju ngulam daun kayu, daun pasa enggau utai bukai ke sebelah ujung tanju nya tadi. Pak meda kijang nya tadi ayan dia nya meh sida sekayu rumah tak lalu begau sida deka ngulih ke kijang nya. Kijang nya ukai kijang sengapa nya enggai ke kita enda nemu deh. Nya mih kijang iya ke nulung mandung ngemata nyaga menyadi aku Empulu. Kijang ke benama Endu Dara Manis Muka landik becherita pandai nengkebang. Laban iya ke endang bunsu kijang. Nya alai iya pan ngayan kediri baka kijang. Iya kamai iya nya sigi bunsu telanjing diau ari baruh Bukit Kelingkang enda jauh ari menua kitai. Ti enda pia orang rumah Meribun nya enda begau sida iya. Sida iya enda kiruh ka nangkap iya. Tang meda iya nya ayan dia. Nya kebuah sida iya begau laban sida enda kala nemu kijang tau te datai terus ngagai mua rumah baka nya. Ni enda begau sapa-sapa pun begau meh kitai. Nya alai diatu pengawa kitai tu kira ke nyudah mujur meh. Kitai nya ulih mulai kediri ari menua munsuh nadai apan nama. Semina unggal undi seduai igat berauh. Bisi kena sayat kemelang mimit. Utai baka nya munyi ku Rengan enggau Pungga madah ka kitai. Seduai anang irau nyangka ba penurun kitai suba. Seduai bisi enda manah kenyap ne. Tang seduai nya suba engka iya enda berani madah ke kami laban enggai ke kami tadi enti nyu ninga seduai enda manah kenyap nyu nagang seduai enda nyagi seduai enggau nya utai ke dikenangi ke seduai. Ku nemu seduai endang sigi. Ka endar begulai enggau bala mayuh tu sama bela ngayung ati lelaki ke sepiak kian. Diatu seduai sama udah diadu ke pungga seduai renggan lalu udah gerai nadai apa nama taja pan abi litan pantap munsuh agi bisi ayan da peda ba tubuh seduai. Pia pun ibung bejaku. Iya lalu ngetu enda lama udah nya bejaku. Kira ke nya nyintak seput mega nya kini. Kira ke umas meh alai iya nya narit seput dia deh nibung lalu bejaku baru. Aku agi ka nampung jaku aku nya tadi. Nya alai munyi ku aku tadi pengawa kitai tu udah mujur. Kitai sama bisi utai ulih iya nya ku jaku ajar sida ketuai ke dikumbai sida iya igi mudan iya ke udah dirarah ke kitai ari tandan ke berinan lebat ngintai. Tu meh pesaka tanda pemerani kitai anak lelaki ke dikembuan kitai sejeman idup. Datai kuchu ambu kitai jemah ila. Laban iya amat beguna besai enda reti ba pengidup enggau pendiau kitai, nya alai kitai enda tau enda ngintu nyaga ngemata ke iya enggau pemadu pengekur, likun enggau manah. Nya alai siti ari pengawa kena tau enda dikereja kitai enggau igi mudan kitai tu tadi. Iya nya sebedau kitai datai di rumah, sebedau bala bini kitai, menyadi kitai tauka indai kitai nyambut sida iya, dia iya enda tau enda besalai sereta dikeruk kitai ngambi ke iya enda but lalu rangkai. Nya alai ketegal nya aku mai kitai ngintu pala nya ditu dulu. Munyi ku jaku ku tadi lah. Sebedau kitai nya mupuk pulai ngagai rumah kitai kin. Pia ku Nibong ngujung ke jaku iya. Nama deh berentak amat meh sida iya tadi ninga utai ke dipadah ke Nibong nya agi sida iya. Semua utai ke dipadah ke iya nya tadi sigi dikingat ke sida iya magang. Nya alai udah nya sida iya lalu nyalai pala iya ke ulih diri empu berengkah ari lemai nya lalu disalai sida iya dia. Besalai sida semalam malam-malam nya meh pala nya iya ke ulih sida nya tadi. Pagi siti pala perangkai untak iya pan udah mega dikeruk sida iya. Nyadi sebarang sapa iya ke berani mutus ati untak ke dikeruk sida nya tadi bisi lalu nempa sida iya. Lebih agi berauh sedai undi. Laban seduai agi ngeransi pedis ati udah bakal laban munsuh nya. Nasit enda balat. Nya meku cherita seduai iya tadi nyau ngajat-ngajat dia ba tanah dia dah sambil mapak ka untak nya ngagai nyawa seduai iya. Aa meda utai baka nya tadi dia bala bukai pan lalu nunda. Nunda undi seduai berauh nya tadi. Semina nibung lansam enggau ubau enda enggau sida iya bepapak ke untak bala munsuh iya ke ulih sida. Aa leka ke dulu sida tu iya ke pulai ngayau tu tadi sida ke besalai kepala ne ba rumah aaa langkau umai sida lansam tu tadi. Kitai diatu ngenang tuba ba rumah din. Au pagi nya tadi dia tuba tu madah kediri ka ngabas umai au ka ngabas utai ka jerami kin ku iya madah ngagai anak iya empulu madah ngagai bini iya lunggak. Udah tembu bekemas tadi iya perlu nurun. Datai ba munggu temedak dia atak ninga ketupung semendi nama nya semetik tiga kali muak ari kanan iya. Enda lama enda nya tadi dinga lelekai ga munyi beragai. Nimbal ari kiba. Tuba lalu ngetu enda mindah. Enda kala umur iya ninga burung tak betimbal baka nya. Nama ke ini utai da padah ke seduai nya. Pia ku ati tuba iya perlu duduk ngetu. Lebuh ke ngetu nya tadi dia tuba lalu ngiling insap dua iti lalu dituchul iya. Sambil iya besampi. Nya tupung enggau beragai aku nungkun ke seduai insap tu ngambi ke utai ke padah ke seduai ngagai aku nya utai manah utai mai tuah utai gerah awak ke sida ke ke sepiak kin nya pulai gerai nyamai lantang senang. Nadai apa nadai nama bulih utai ke dambi digiga sida iya. Pia ko aki kitai tuba tu menya besampi lebuh iya ke nungkun insap dua iti nya tadi. Insap nya lalu ditanchang ke iya ngagai dan kayu siti muak ari kiba iya ke uhh lebuh iya ke ninga nama nya tadi beragai muak ari kanan nya. Diberi iya enggai ketupung bekenyam nya deh reti nya. Udah nya baru tuba majak ke pejalai iya. Iya mu tuba tadi nyau datai semak langkau dia iya meda tak bisi asap. Tuba lalu ngenung. Eh nama nya tak bisi asap orang. Sapa ke bangat ngidup ke api dia nih. Pia ku ati tuba. Bisi enda pengirau iya nya tadi tuba tu meda asap nya. Meda baka nya dia iya nya tadi lalu limpang ngelih ari atas jalai lalu mansang ngagai tanah tinggi ari atas langkau nya tadi laban iya deka berati ke nengkila ka sapa orang ke empu asap ke dipeda iya nya tauka nama kebuah orang nya tadi tau ngidup ka api dia. Nya ko runding iya. Iya enda iya nya tadi enda nemu nya api nya tadi didup ke orang ba tanah semak tengah laman langkau iya nya. Aaa kira umas iya penyauh meh ari langkau iya nya tadi dia dituba lalu belalai iya ba aaa kayu sepun. Dia dia nya tadi lalu ninjau utai ke baruh ngagai tunga langkau iya. Peda iya mayuh endar orang benung bekesindau chapuh bepegai ke duku. Iya bedau ngelala sida nya iya. Terubah sigi kumbai iya munsuh meh nya tadi. Semadi iya nyau ninga nyawa orang ke dikelala iya. Ooh ngalu bau. Sida nya pia ku iya laban iya ninga orang bisi ngangau deh. Oh ngau bau. Uji dek niki ke langkau dulu. Ku nyawa orang nya. Dinga iya te munyi nyawa menantu iya lansam nyawa nya tadi. Tuba lalu ngansak semak agi. Nya baru iya nyau terang endar meda sida nya tak bala sida serumah ke dulu ke menantu iya pulai ngayau ari sepiak nyin. Aa udah terang iya ngelala sida nya tadi tuba pelalu belubah-lubah kenu iya mansut kediri ngansak semak agi ngagai sida nya tadi. Iya meh umas iya penyauh dia dia nya lalu ngangau. Oi kita nyiga empati ku iya laban orang ke semak agi da peda iya ari endur iya ke bediri belalai nya tadi empati. Nyadi orang bukai nya sama bela dia metang jauh mimit ari Empati. Ninga orang tak ngangau nyebut nama iya dia deh Empati tu tadi ka bebuyak tekenyit iya. Iya lalu nyintak duku iya lalu nanam diri reramang megai duku. Enda baka sigi ka ngelaban Empati tu engka nya agi ngat diri empu ke bebunuh ngelaban munsuh ba emperan nyaling din kemari deh. Meda empati baka nya, dia sida bukai perlu sama malik lalu meda empati tadi nyu muka ajat bunuh. Sida bukai perlu sama ga nunda iya laban ngumbai empati tu bisi tepeda ke munsuh. Meda utai baka nya dia tuba perlu meradak ari endur iya ke bediri. Eii ukai munsuh aku tu, aku aku tu pia ku iya. Enda agi lalu madah kediri. Dinya iya perlu bejalai belubah-lubah mansang ngagai sida ke benung begau nya tadi. Nya baru sida tak ngelala nya tak teruba. Empati perlu nyelit ke duku iya lalu pia mega orang bukai iya ke sama bela udah nyintak duku sedia. Baka ke ka bebunuh nya tadi. Empati perlu belanda mansang ngi tuba lalu merap iya. Apo amat bebadi deh tadi aya ti di nyau enda mansut kediri pia ku empati. Nya meh tudah tuba kesal amat ati iya. Iya pun nyau seput-seput kenu iya nya tadi. Ngira diri. Enti enda manah-manah nasit siga la dah nyak ke sida empati nya iya. Nama deh nyau gaga meh sida iya udah nya. Tuba tu lebih agi gaga meda sida nya tadi tak nadai apa nama lalu bulih dengah pulai ari sepiak nyin. Tau iya pan naka pengaga mega meda anak iya nibung enggau menantu iya lansam mujur. Ngulu ke bala sida iya ngambi pala entusa. Udah nya tadi sida penyu berandau manah ga enggau tuba. Nyalai ba pengujung randau sida iya dia sida iya ngasuh iya pulai dulu ke rumah lalu madah ke orang ke di rumah din nyendia kediri nyambut pala iya ke ulih sida nya tadi. Aaa udah nya tuba perlu beguai-guai ke enda iya mulai kediri. Datai iya di rumah, iya perlu nesau semua sida serumah. Lebih agi sida ke indu-indu iya ke bisi laki enggau anak bisi enggau nurun ke sepiak kian. Nama deh orang penyu selalat begau pun orang nya tadi. Ngadu kediri sida ke indu ba nyau bekena ke kain sida nya tadi nyendia ka nama nya pua kumbu meh dikena sida nyambut utai ke ulih laki menyadi enggau anak sida iya. Au iya meh pemanah hari nitih ke udah dipadah ngagai tuba tadi sida ti ngayau perlu nuntung ba rumah. Datai dia sida lalu majung mangka ke rumah. Lansam dulu ke sida lalu netangkan ke nibung udah nya ubau sereta enggau sida bukai. Orang ke nyambut pala nya tadi enda sigi sedia ba uhh semak tangga dia sida berintai-rintai ba ruai dia. Sida nya sigi dikenulu ka empulu lalu udah nya dientudi ka entebari udah nya mengan bini ubau lalu enggau sida bukai. Datai ba pala tangga lansam lalu nyua ka entusa ngagai entebari empu. Nama deh nyau nyabak rerauh meh tudah nempari tadi lebuh ke nyambut pala laki iya nya tadi. Nyadi pala meribun iya ke ulih iya tadi lalu desuak ke lansam ngagai empulu. Pala ke ulih nibung lalu disambut berdai. Lalu iya ke ulih ubau lalu disambut bini iya mengan ka. Nyalai semua sida ke ngayau kin endang bisi bulih dengah magang-magang. Taja enda sebaka pemayuh. Au. Nyadi sida tu tadi enda kurang ari tiga igi pala ulih sida iya siku-siku. Sawing, pati, kudi sama bulih empat igi. Udah nya sida bukai bulih tiga magang nyengkaum undi seduai berauh iya ke bisi bakal mimit. Nya alai baka nya meh pengujung pejalai sida sebuat ke ngayau ke sepiak kin tadi sambil ke ngambi pala entusa iya ke digantung meribun atas bedilang ba menua ke dikumbai Emperan Nyaling. Pengawa sida sebuat pan Udah nya iya nya gawai enchabuh arung nyambut pala iya ke udah ulih sida nya tadi. Dua buah rumah orang datai ngagai gawai nya tadi. Iya nya ari rumah Jimbau enggau rumah Surang. Tiga hari dua malam berentak sida iya begawai. Nya alai bala mayuh au tu mah pengujung cherita ini kitai empulu menya. Nadai gurang ke empu cherita tu madah ke bekeni pengidup lansam seduai empulu udah tu. Tang kitai enda sigi nemu laban lansam tu tadi iya nya nyau nyadi orang beberita iya nya nyau berani udah mayuh dengah. Kurang lebih enggau ipar ari nibung nya alai nyu iya mah begulai enggau ipar iya lalu baka nya mega enggau ubau lebuh sida iya ngering ngetanka menua sida nya tadi laban sida nyu nyadi bujang berani udah nya nih. Nyadi lebuh cherita tu ke abis tadi. Empulu ku cherita nya baru belega tang kitai nya enda nemu penempa anak ke dada kiau udah nya. Nemu nya berapa kini anak seduai lansam. Kitai pan enda ga nemu tang tirih pantih seduai iya enda sigi agi bisi sebelah menua ari baruh Bukit Kelingkang di Seri Aman dia. Nya alai ka pengujung tu uhh Kitai besampi ngagai anak telesak purih pantih empulu enggau lansam tu sereta enggau nibung seduai berdai sama diau senang lantang purih pantih sida empat tu iya ke diatu. Neh. Terima kasih aku ngagai kita ke udah mendingka cherita empulu tu bisi 184 tusun. Ingat kita berapa pengelama kitai ari tusun ke satu suba nyau ketiga kali kita ninga ka cherita tu baru iya abis. Angka iya dua kali bedau abis laban agi bisi utai nanggul utai nekul. Nyau ketiga kali baru iya tembu. Tembu ari uhh channel Ka didinga kita ari YouTube ukai ari radio tang asai sepi aku sebaka mih iya laban diatu penasa kita bisi uhh. Telefon chulik nya munyi ku kita bejaku ne tadi kita tetap ulih ninga ka cherita tu ari YouTube. Ok terima kasih mayuh mayuh enti utai ke disebut aku ditu nya tadi bisi salah enda betul tauka iya enda nitih ka cherita tu ke bendar nitih ka pengingat kita lebih agi kita ke endang kaban belayan tirih pantih lansam enggau empulu tu aku minta ampun meh nusun jari sepuluh ari pujung pala nyentuk ka tapak kaki. Nya alai kitai beserara lalu udah tu nama enda kini cherita ke dikena aku uhh nampung program uhh pengingat tuai tu ari YouTube tu. Nya alai dinga ka aja meh bedau ku ka madah ka nama cherita kitai ke nangkan ke tu. Empulu udah abis diatu empulu pan nya udah bisi tansang bisi bilik iya empu lalu. Nyau ka betelu da mia nya tadi ti munyi ke cherita tu baru belega dah ga. Enggau tu terima kasih mayuh mayuh sekali agi kitai begulai baru ba cherita kitai ke nangkan ke tu ila. Tang bedau nemu cherita nama. Nya alai mupuk ku ke sekali tu uhh tu baru kita berentak jangka aku ninga ke pengujung jerita empulu tu lebih setengah jam kita ninga. Ga nya alai uhh terima kasih. Selamat beserara enggau kita. Awak ka empulu seduai lansam sa nibung sa berdai sa ubau sa mengan sa neging sa uhh nama nya tadi bini iya sulah sama bela nyaga ngemata kitai lebih aki uhh aki kitai semugan ugan iya kena sigi nyadi manang dibangun manang seribu ari Panggau Libau pan sama mega ninyau kitai ngena batu ilau batu karas iya. Mata ka pengidup enggau pendiau kitai di dunya tu. Ok nya aja. Bye bye. Terima kasih mayuh-mayuh ari aku TTL.